Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, fa aqulu wa 'alallahi tawakkuli. Ma'asyiral hadirin, Bapak Ibu jamaah yang ulun muliakan, wabil khusus para habaib, para syaraib, alim ulama, tuan-tuan guru, tokoh-tokoh masyarakat, pengurus masjid, para imam dan orang-orang tua kita yang alhamdulillah dapat hadir dalam kesempatan ini yang sama-sama kita hormati dan yang kita muliakan. Kemudian terima kasih yang sebanyak-banyaknya ulun sampaikan kepada segenap panitia dan pimpinan. Terima kasih atas kesediaannya yang telah memberikan waktu dan kesempatan guna agar supaya dapat mengisikan dalam rangka memperingati kembali peristiwa yang sangat bersejarah diperjalankan Nabi sallallahu alaihi wasallam dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa yang jaraknya cukup jauh. Kemudian dinaikkan ke langit pertama sampai ke langit ketujuh, sampai ke Sidratul Muntaha, pada akhirnya menjemput perintah sembahyang 5 waktu yang asalnya 50 waktu, cuman karena terjadi penawaran maka tertinggal lagi 5 waktu yang dipakai cuman sepertiga malam. Padahal perjalanan Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa itu bisa ditempuh sampai 3 bulan, belum lagi naik ke langit. Sedangkan jarak bumi dengan matahari saja itu jaraknya 1 triliun kilometer. Kalau sempian kada percaya ukur hasurang. Belum lagi menghadap Allah, belum lagi tawar menawar. Tapi kenapa waktu cuman sebentar? Ini di luar nalar akal pikir kita. Maka orang yang berbicara tentang Isra wal Mi'raj itu hanya bisa orang yang beriman kepada kekuasaan Allah. Kalau inya menghandalkan akal pikir kada tambus, karena kekuasaan Allah kada kawa dijangkau dengan akal pikir kita. Kalau hendak membicarakan kekuasaan Allah, jangankan masalah Isra wal Mi'raj nang ada kita lihat di langit dan di bumi ini saja, amun kita hendak mau utak-atik dengan akal pikiran, butak kepala kada tambus. Coba kita lihat langit itu kada betihang, kada suah condong. Kemudian di langit itu ada bulan, ada matahari. Penenggelaman matahari kada pernah terlambat. Kalau sudah terbit matahari jam 6 pagi, jam 6 kemarian kena akan tenggelam, kada bakal terlambat, disiplin. Kada ada sejarahnya bulan suci Ramadan tinggal 10 menit lagi buka bersama. Sekalinya turun malaikat Jibril membawa pengumuman, diumumkan kepada lapisan masyarakat Kabupaten Hulu Sungai Utara, wabil khusus di Amuntai. Jadwal buka puasa hari ini ditunda 3 jam karena ada kerusakan teknik di langit. Ada suah, disiplin, kada pernah terlambat. Yang kita acara hari ini aja terlambat. Kenapa maka terlambat?
ulun mahadangi di atas sebelum jam 1. 2 kali ulun habis ngopi dah. Yang menjemputnya di bawah. Kada menelpon ulun, kada mencari ulun, betakon awan kasirnya. Uja kasirnya dari pagi kada keluar. Apanya kada keluar, ulun haji nonong di MTS tadi. Habis dah makan di sana. Nah, cuman inya berganti orang. Nang tadi mungkin sipnya udah bulik. Nang hanyar jadi ulun mahadang di atas, nang menjemput mahadang di bawah. Jadi bahadangannya laluan. Nang di masjid mahadang juga. Kan hanya ngintu kita terlambat dah. Allah tidak pernah terlambat menenggelamkan matahari. Bintang berapa miliar yang berputar di langit. Kada suah bertumburan di dunia. Ulahan kita, ulahan manusia, bukan banyak mobil di Amuntai kada banyak, tapi setiap tahun ada bersinggulan. Tapi itu miliaran tahun, itu bintang berputar di langit kada suah bersinggulan. Kada pernah ada bintang tabrakan gugur ke Amuntai. Lalu ada orang mati kejatuhan bintang. Tidak ada, kecuali di Jakarta ada orang kejatuhan bintang, bintang film. Membintang di langit ada harapan. Kita pandang pulang bekas kekuasaan Allah yang ada di bumi. Air hujan turun ke tanah, tanah menjadi subur. Tanam tomat, tumbuh tomat, buahnya masam. Tanam cabai, tumbuh cabai, buahnya padas. Panggil orang nang hibat-hibat, teliti berdasarkan ilmunya, berdasarkan akalnya, tanya kenapa tomat makam masam? Lalu jawabnya, air hujan bergabung dengan tanah menimbulkan zat asam. Tanya bebulik, kenapa orang nanam cabai padas? Dia menjawab pulang, banyu hujan bercampur tanah menimbulkan zat padas. Tanya pulang, kenapa orang nanam timun maka hambar? Lalu dijawab, banyu hujan dasar hambar bergabung dengan tanah menimbulkan zat hambar. Tanya bebulik, kenapa di sebelahnya orang nanam nisan tebu maka manis? Botak kepala kada tambus. Kalau inya menjawab, air hujan bergabung dengan tanah menimbulkan zat manis, mari sama-sama kita buka pabrik gula, cukup banyu dan aduk dengan tanah, insya Allah jadi dapur harang. Tidak ada harapan hendak jadi gula. Makanya yang berbicara Isra wal Mi'raj orang yang beriman dengan kekuasaan Allah. Maka itu bila kita membicarakan Isra wal Mi'raj tentu akan menambah kuat keimanan kita yang sudah disampaikan oleh guru tadi. Beruntung kita orang yang beriman, tinggal menjaga iman. Iman jangan sampai hilang. Tanda-tanda orang beriman itu kata sebahagian ahli hikmah ada 4 macam. Yang pertama at-taqwa. Orangnya mesti bersungguh-sungguh di dalam bertakwa. Bagaimana orang bersungguh-sungguh dalam takwa? Mesti dia mengerjakan perintah Allah dengan ikhlas. Wal ikhlas yuhassinul a'mal. Ikhlas itu benteng amal. Ibarat kabun, selamat apa tidak kabun tergantung bentengnya. Kalau bentengnya kuat, kokoh, banyu masin kada masuk ke kabun, kabun selamat. Tapi bila bentengnya bocor, banyu masin masuk ke kabun, kabun akan rusak. Begitulah amal. Apabila beramal kemasukan riya, amal kita rusak. Orang beramal ikhlas ibarat bangunan wasinya. Selama wasi mau bersembunyi di dalam cortihang, bangunan kuat. Tapi kalau wasi keluar dari persembunyiannya, maka bangunan akan roboh. Maka setiap orang berulah rumah beton apalagi bertingkat, mesti wasinya di dalam, cornya di luar. Mana ada orang bangun rumah cornya di dalam, wasi di luar? Kecuali orang bebungulan. Kalau ikhlas keluar dari jiwa kita, roboh. Orang beramal ikhlas ibarat pohon akarnya. Selama akar masih mau bersembunyi di dalam tanah, maka pohon akan kuat. Tapi kalau akar keluar dari persembunyiannya, maka pohon akan tumbang. Begitulah amal kita. Sekuat apapun amal kita,
sebesar apapun amal kita, sehebat apapun amal kita, bila keluar ikhlas dari jiwa kita, maka amal kita akan roboh. Maka itu kita senantiasa, orang yang beriman itu mengerjakan perintah Allah dengan ikhlas. Memang kita nih kalau kada tamu ujian belum tahu lagi ikhlas kadanya, belum tahu. Ulun guru aja beramal ikhlas, iyalah ada ujian. Coba tarai kalau takana. Contoh gampang je lah. Umpama di kampung kita nih ada orang sugih, umpat berdiam di amuntai nih, menukari tanah hagin bola rumah lapangan bola ditukarinya. Aku naik akan menjual 1 miliar. Baik bola lapangan bola ke ujung sana, banyak masih tabungan kas untuk lapangan bola. Bola rumah sidin 4 tingkat bola, di hadapan ditata dengan taman bunga mirip nang rumah nang ada di film Indosiar, film Suara Hati Istri. Ku menangis membayangkan entah rumah siapa di syuting sidin. Aruh sidin menyelamati rumah, mau undang kita sekampungan, alhamdulillah kita bisa datangan. Tapi pertanyaannya, sekalinya acaranya itu membaca tentang cerita kelahiran Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, simtud durar sampai habis. Ujar tuan rumah kita naik ke tingkat kedua, dikira makanan, rupanya belum. Rupanya suruh baca berjanji pulang sampai habis. Sudah habis baca berjanji, jatuan rumah kita naik ke tingkat ketiga, dikira makanan, rupanya belum. Ternyata membaca diba pulang. Imbah baca diba sejam, jatuan rumah kita naik ke tingkat keempat. Ada jemaah nang kada sabar betakun, kita nih makanan kenapa kepak aja. Oh jatuan rumah belum pak ay, masih ada sebuting lagi nang dibaca. Oma pak aja ganang nasib kawan nang tolak tadi ada nang belum makan. Imbah sembahyang Jumat ulun langsung ke sini. Oh jatuan rumah kada tahu ay. Ulun ada nazar pang, bila imbah bola rumah 4 tingkat keempat-empatnya ulun bacakan cerita kelahiran Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Ujar jemaah pak nazar juga, tapi jangan melibatkan orang. Ini kenapa kami tuh umpat jesiden? Mun pian benazar pian jam baca surangan, kenapa kami diumpatakan? Cuman sayangannya pulang hendak bulik nih kan tingkat terakhir. Kada mungkinlah imbah tingkat keempat naik ke bubungan rumah. Ini jadiin masih makanan nih. Berusia lagi sidin lauknya hundang galah besapit, rugi ulun dibuali kakanakan wara ulun jesidin bapi piruhut sidin di tangga kenaikan tuh sampai ke atas berkunang-kunang mata. Sekali acaranya membaca dia ulame pulang tentang cerita kelahiran Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Sekali sudah selesai keluar hidangan, yang keluar bubur kacang pulang. Maka pulang sesudunya sindoknya bakunyong di atas bubur. Kenapa? Kebanyakan kuah pada kacangnya. Tuhok menghirupi kuahnya, hanya tetamu kacangnya. Pertanyaannya bulik di situ, sangguplah kada manguya, sangguplah kada bepandir. Mesti bepandir, percuma aja jadi orang sugih pemalar di Haragu. Rumah 4 tingkat jesidin, tapi pemalar di Haragu. Masa aruh bubur kacang, orang pang sapi disembelih jesidin. Hendak basawan banyak, tapi bubur kacang aku kada jesidin. Biar nang aruh bubur kacang 3 kali seminggu aku lawan jesidin. Sarik benar sidin, percuma jesidin jadi orang sugih. Jesidin beludah kasa sarikan sidin. Padahal kan tuan rumah kada salah, inya menukar tanah duitnya, inya baulah rumah 4 tingkat duitnya, inya aruh mau undang kita, kada salah. Siapa yang salah? Siapa yang nyuruh tulak? Orang besaruan. Situ juga nang tulakan. Kenapa tulakan? Aku besaruan jesidin kapa tulakan. Aku ada nyuruh tulak, jadi mana aku besaruan malam ni ulun menyelamat tu nerai. Seorang juga nang bejurut tulakan. Idin membaca cerita kelahiran Nabi salah, kada. Disuruh ngidin bubur kacang salah lah, kada juga. Yang salah siapa? Seorang. Kenapa tulak kada makan berdahulu? Sudah tahu acara orang pas sebelum Jumat tadi makan dulu. Kayak ulun. Orang kalau tulak undangan tuh jangan mengharap-harap. Bila ada orang betahlil tulakan aja. Bila orang betahlil umpat betahlil. Bila orang berdoa beramin. Bila ada hidangan keluar makanan. Bila hidangan dada bulikan. Bila Dudi mau undang pulang jangan tulakan. Ngalih lo kok hendak ikhlas tadi.
Tapi orang takwa beramal ikhlas, orang takwa itulah orang beriman, dan itu harus kita gawi. Yang kedua, tanda kita orang beriman wal haya, punya sifat malu. Cuman kata Nabi ada 4 nang lakas diambil Allah, entah huam wah ini diambil kah sudah. Pertama ujian Nabi berkah hidup, akhir zaman nih berkah hidup diambil Allah, seperti pembicaraan malaikat Jibril dengan Rasulullah. Yang pertama ujian malaikat Jibril, ya Rasulullah, sa'anzilu ilal ardi li arfa'al barkatal ardi. Aku ujian malaikat Jibril yang pertama kaina setelah engkau tiada turun ke alam dunia mengambil mutiara yang berharga. Apa dia? Keberkahan dari muka bumi, sehingga kurang berkah hidup di akhir zaman. Kebanyakan makan daging tinsi, kebanyakan makan hundang galah kolesterol, kebanyakan makan kerupuk belinju asam urat, kebanyakan makan di rumah orang sarik. Nah, akhir zaman kadang-kadang makan ini salah, makan itu salah. Orang kadang-kadang belum tuha, penyakit sudah tumpang tindih, dokter bingung hendak mau obati, nang mana diobati orang nih. Obati reumatik kena asam urat, obati asam urat naik tensi, obati tensi kena jantung, obati baimbai duitnya kada mayu, kada diobati mati kada ketahuan. Orang bahari sihat-sihat, ulun ingat nenek kami tuh, bila sidin garing bawa sidin nabas ke kabun, keluar keringat bulik sihat. Wah ini umur 70 tahun garing, bawa nabas ke kabun kada bulik lagi, tersandar di pohon nior. Kita akhir zaman kada pati sihat lagi, banyak baharaguan penyakit karena makanan ini serba berpengawit. Kada sama bahari kami bahari di kampung kami bila hendak memaram pisang supaya lekas masak, itu ada belenai guri diandaki karas pisang hidupi api panas dah, hanya masukkan pisang ke dalam dah, udah panuh hanya tutup on guni, hanya diikat 2 hari hanya dibuka kena masak pisang dah. Alami wah ini pisang bersamprot. Makanya pisang itu sesisir masak seberataan tuh pisang mahule itu masak seberataan. Itu pakai obat tuh kadang tursi diandakinya, kadang-kadang bersamprot kayak samprot rumput dah. Rumput kan ibadah disamprot 2 hari menguning, pisang gitu juga. Nah kita yang memakan bahari kita beras tuh bila 3 bulan aja kada taharong bebubuk. Wah ini beras 2 tahun kada bebubuk karena ada di situ pengawitnya. Ada bebubuk nyaman ay guru aja, nyaman kada bebubuk beras parut bebubuk. Nang dimakan pakai pengawit. Dulu kami lagi kekanakan dia ada penyedap rasa, Ajinomoto sasa tuh kada. Kami sudah ganal hanya ada sasa tuh. Supermi dia ada dulu. Pertama sekali keluar Pitami, wah ini mie sedap Indomie nang apa ada mie ujungnya. Itu penyedap rasanya bukan main. Kadang-kadang makan bakso tuh sasanya setengah sesudu. Orang bahari mana ada. Makanya sihat-sihat di dalam kitab Nasaihul Ibad menerangkan penyakit tuh banyak muncul sebab di makanan. Karena akhir zaman ini makanan terliwat banyak nang model tuh nang berpengawit segala penyedap rasa, makanya penyakit mudah muncul. Hendak jadi dokter ulun lawan terlalu ceramah penyuluhan jadinya. Sesuai kitabnya, sesuai dengan sabda Nabi awan malaikat Jibril, ternyata berkah diambil oleh Allah. Masa kita hidup nigin kada pati berakah lagi, perputarannya cepat benar. Hanyar aja malam tadi ulun hanyar di mana tuh, kada ketahuan subuh hari, kada ketahuan pagi tadi, kada ketahuan pak jam 3 dah, hanyar ulun bepandir nah 20 menit dah ceramah 20 menit juga lagi bila topik ay. Kenapa? Perputaran waktu ancap. Ujian Nabi tanda-tanda akhir zaman, yataqa rabuz zaman, masa ke masa ini parak bener. Kada ketahuan nih ulun datang ke sini
setahun dah. Setahun dah di Banjar ulun datang ke sini tahun 2024. Ini tahun 2025 dah. Termasuk pelawasnya ulun di Banjar sekali ini setahun, karena ulun datang 29 Desember tahun 2024. Ini tahun berapa? Nah, setahun kalau ada terasa. Setahun ulun dah asa setumat hanyar. Makanya kada aneh akhir zaman anak kecil tuh sanggup puasa. Anak kawan ulun umur 5 tahun aja tunai puasa sebulanan. Kada aneh, karena perputaran waktu ancap. Yang aneh itu umur 50 tahun kada puasa. Itu aneh bujur tuh. Perputaran waktu baancap tapi kada sanggup puasa, kekanakan sanggup. Itu akhir zaman, berkah lakas diambil Allah. Satu. Yang kedua, sifat malu lakas diambil Allah. Bahari kita supan, bila anak gadis kita nih dibawa bebuncingan awan lalakian, supan kita seminggu kada wani keluar asa betukol dahi. Wah, ini coba kita lihat di malam minggu, di malam nang ditunggu-tunggu, kadang bertemu di bawah pohon jambu, tidak ada yang mengganggu. Kurang malunya kan? Berbeda dengan orang bahari. Orang bahari itu anak gadis tuh keluar dikawal, supan kalau kada mengiringi, mon kada memarinaan mengiringi abang, mon kada abahnya mengiringi di belakang ke pengantin. Kada magan ditagur. Bila ada lelakian mengurat, kalau bahasa kami sana tahu sini napa mencagil bibinian tuh mengurat ngarannya. Ada nang mencagili, kebetulan anak kita tuh diantaranya ada baju habang. Oja anak muda baju habang. Jabahnya mana wani mau ulang lagi, ulang tarai kada tekipai kupiah tampar siden. Malu orang tua dipanggil saja baju merah, malu dah, apalagi dibawa. Tapi akhir zaman kaina sifat malu mulai diambil oleh Allah. Nang ketiga, nang lakas diambil Allah sifat amanah. Akhir zaman banyak orang menginginkan amanah, tapi kadang-kadang gagal dalam menjalankan amanah. Mananya amanah? Anak tuh amanah. Itu amanah yang berbahaya kalau kita kada bertanggung jawab. Kalau jadi pejabat, anggota dewan, asa kada sanggup mundur kawa. Tapi kalau anak, kayak apa aja anak tuh macalnya, abahnya kada bisa memundurkan diri jadi abah. Kada bisa. Ikam nakai macal banget abah, mundur aja jadi abah mau. Kada bisa. Itu amanah yang melekat, itu berbahaya. Kalau kita kada menjalankan, kalau kita nih kada beranak, sibuk kita hendak dapat anak, pada anak amanah kan sibuk tuh mengejar amanah supaya beranak. Ikan belanak masa kuning, bila kada beranak kepala paning. Makanya mencari jalan kayak apa supaya beranak. Uja orang coba bawa obat, bawa memakan hintalu itik Japon, habis sekampungan itik Japon orang ditampahi sidin. Ada juga bini betianan, ada nang bepadah cobakan dia memakan marmut bepanggang, habis 29 marmut bepanggang. Alhamdulillah bini betianan, sekalinya beranak, lahir anaknya, itu amanah. Itu kita bertanggung jawab dunia dan akhirat. Bila gagal dalam mendidik anak, maka kita akan bertanggung jawab dunia dan akhirat. Berapa banyak orang gagal langsung masuk surga sebab anak. Berapa banyak orang yang ditarik ke surga sebab anak. Maka itu anak merupakan amanah. Tapi apa? Setelah 3 bulan melahirkan, nang punya pekerjaan sibuk dengan kerjaannya, nang bersawah sibuk ke sawah, nang behuma sibuk ke pehumaan, nang bekantor sibuk ke kantor, pejabat sibuk dengan jabatannya. Anak umur 3 bulan ditinggalkan, ditinggal awan pembantu. Akhirnya anak mulai 3 bulan umurnya ganal dengan pembantu. Inya tulak bekerja jam 6, mamanya bulik jam 6.
tulak jam 6 anak guring, bulik jam 6 patang anak guring pulang, sehingga anak kada dekat dengan mamaknya, anak lebih dekat dengan pembantu, memanggil pembantu gin bunda. Bila pembantu bulik seminggu garing anak, bila mamaknya tulak seminggu urusan kantor sigar aja, lebih dekat ke pembantu. Kebetulan lakinya juga kada begawi keluar, intang rumah itu pang begawi, akhirnya yang menyiapkan makan lakinya pembantu, yang menapaskan baju lakinya pembantu. Akhirnya lakinya merasa nyaman bersama pembantu, diam-diam dia nikah dengan pembantu. Survei membuktikan, ulun menyaksikan sendiri. Di mana? Di film Indonesia. Kalau kita gagal jadi orang sugih tidak dipertanyakan, tapi kalau gagal mendidik anak bertanggung jawab dunia akhirat. Man razaqahullahu biwaladin fa'alaihi bita'dibihi wa ta'limihi, ay wajib. Artinya wajib mendidik tata keramanya, mendidik tentang ilmunya, supaya anak berakhlak seperti akhlak Rasulullah. Bila anak ditinggalkan berilmu, berakhlak, maka orang itu hanya razaqahullahu syafa'atah, karena Allah beri rezeki dia akan syafaat itu anak. Tapi kalau kada, kullu zambin amilahu alaihi, tiap dosa yang dilakukannya kedua orang tua ditimpa masalah, maka itu akhir zaman. Kaina orang kurang peduli dengan amanah, lebih penting pekerjaan daripada menjagaan anak. Amun kambing sanja kada bulik sibuk mencari betakun ke sana ke sini, anak sanja kada bulik kada mencari. Ulun menyaksikan, tapi hendak diapakan, kejadiannya di film bang. Ulun kada umpat main film, jadi kada kau umpat menagurakan. Karena amanah diambil Allah, lalu timbul yang keempat, diambil Allah sifat adil. Kita kada usah nyambat pemimpin kada adil. Kadang kita gin bisa kada adil, kita ni kada adil kadang. Amun di luar ramah benar awan orang, tapi di rumah kadang makin salah sedikit bosa sarik terus. Tapi amun di majelis kada mau bosa sarik, menegur kawan senyum lembut. Sekali di rumah hendak membihau terus gawian. Kadang-kadang melihat bini orang lalu hendak kemana piancil, lembut menegur. Aku hendak berbelanja ujasidin. Hati-hati cilah, jalan licin imbah hujan. Kalau kopian tapalisit tahan tak cilai. Nggih jasidin ulun hati-hati. Soalnya tup tedang sar tahan tak lakas melacong. Tak putus-putus tali kapal menjembak. Hati-hati cil, sakit kapian, mun sakit beurut bini orang. Tekana bini seorang. Hanya keluar, hendak kemana toh aja. Hendak berbelanja aja nang bini. Jangan lawas janang laki. Kenapa aku cari lawas kada tiba duit janang bini. Itu kan nyinggung laki kada berduit gawian doh. Oh janang laki hati-hati itu jalan licin tahu ya kok aja sidin. Soalnya top tahan takhan ndak kupadahakan sakit lo kok aja sidin. Semalam maka sakit lecel. Sekali bini sakit lo kok aja. Sudahlah bini tahan tak ditiwas pulang. Padahal yang berjasa dengan kita bini kita, yang mengandung anak kita bini kita, yang melahirkan anak kita bertaruh nyawa bini kita. Suahlah bini orang mengandung anak kita. Kalau suah berarti nitip kandungan berbahaya gitu. Masa bini sudah melahirkan sing tuhukan, memasakakan kita, kemudian menjaga akan anak kita, menapas lampinnya, menyusui anak kita, garing anak kita, garing juga bini kita. Masa bini tahan tak disariki? Itu namanya tidak pri kebinian Pak Ai. Nah. Tapi nang bini sama juga. Amun awan laki orang, hati-hatinya minta ampun. Datang tamu ke rumah, hanya duduk ke kalinting mulahkan banyu. Oja tamu dosa repot-repot mbak, enggak repot kok aja. Banyuara aja. Bini laki orang. Takana laki seorang. Setengah jam dah bulik begawi.
belum diulahkan banyak. Jangan laki ulahkan pangding banyak kada melihat ke orang auran diulah pang seorang. Awan laki orang makam ramah, laki seorang disuruh bulah banyak seorang. Berarti kita ni kada adil. Melihat sudah tuha mulai bergegelaran. Semalam waktu lagi anom memanggil yayang. Sekali sudah tuha mulai pulang. Kemana laki pian cel tahu jenang tuha ni mbah sembahyang Jumat kemana kau kada sing bulikan. Nang laki aja melihat bini bungkok menggelar juga hendak menangkok aja. Berarti kita ni kada adil. Orang ramah keluar, ramah ke dalam. Amun awan anak orang ramah, awan anak seorang juga harus ramah. Ini anak orang datang mencari anak kita, ada apa dek? Mencari Inur mbak. Oh Inur di dalam masih tunggu dek ya, tunggu ya duduk dulu. Bagus. Sekali masuk ke dalam, kebetulan Inur tadi dalam WC masih, oh Nur ancapi aja. Padahal tadi bagus anak orang. Hadangi deknya tunggu sebentar ya sekali masuk Unur jadi ancapi puang hadangi. Ada orangnya tuh di balik tirai sana tuh. Padahal amun kita uyuh yang maharagu kita anak kita bukan anak orang. Sama juga anak kayak itu juga. Mun awan kawitan orang ramah benar. Awan kawitan surang oh my bisa melawan akhir zaman. Kadang-kadang tulak tuh kada bersalaman on kawitan. Sekalinya sampai ke rumah kawannya nya hendak paun bibine itu. Nah, baiknya awan nang mamanya. Oh, betakon apa kabar Bu? Apa kabar Mak? Sihat? Nggih, sihat. Bu salaman ha. Balik membalik tangan nang calon mentuha. Bilang tak apa-apa cok tangan siden. Padahal di rumah tadi manang bersalaman on kawitan. Sekali nang calon mentuha atau balik tangan dicium. Manggil mama pulang, itu namanya belum jam 1 sudah jam 2. Belum tentu jadi minantu pandai cari-cari perhatian calon mertua. Kada adil. Kadang mengiau mama, belum jam 1 udah jam 5, belum jadi minantu udah manggil mama. Kada adil kita. Kadang kita nilah awan anakin kada adil. Akhir zaman anak 2 aja kada banyak. Cuman nang si Ikong nih pintar banget, cerdas, orangnya penurut, kita sayangi. Nang si Ikong nih, nang abang nih mana pembabal, memberi sarik, memberi muar, kada pendapatan, penguliran ha pulang, rupa kada bungas, kayu sabut terandam 16 bulan. Kadang-kadang kita membedakan tuh antara dua kada adil. Amun nang pintar napa aja hendak dituruti. Inya cerdas pang. Nang kada cerdas nih dihina terus. Datang keluarga dibolakan nih alhamdulillah anak ulun nih umur 7 tahun sudah tamat belajar Al-Quran. Pendapatan Pak Asian kada sama abangnya nih je. Sampai ini kada tamat-tamat di madrasah itu juga aja. Kau bertahan banget sekolah 3 tahun kau udah naik-naik kenapa udah sidin. Hendak jadi nang apakah kan sudah tuha. Padahal anak pembabal itu kadang-kadang belum tentu salahnya. Mungkin salah kita juga. Waktu pemilu kemarin tuh kebanyakan mengambil duit kumpanya. Ba-4 nang calon keempat-empatnya ambilnya. Hari hanya cocoknya keempat-empatnya pakai dah hangus suara orang. Bini betianan tamakan duit nang kada jelas. Ada jelas halalnya apa kada tambah pembabal anak. Alangkah duit nang halal aja belum tentu cerdas lagi. Maka kita mengadu hajawan Allah. Ya Allah ulun bisi anak mana kada bungas ya Allah. Mana orangnya pembabal ya Allah kada pasian ujian apa ini ya Allah. Mungkin ulun kurang bakti awan kawitan. Ulun rida ya Allah. Rida aja bisi anak ini rida ulun ya Allah terima kasih. Ulun rida. Apa jawabnya? Ridallah fi ridal walidain. Jangan disumpahi anak maras. Minta maaf. Kadang-kadang anak nang hari ini kita banggakan 20 tahun akan datang belum tentu jadi kebanggaan. Anak nang hari ini kita anggap kada penting 20 tahun akan datang inya yang berbakti dengan kita. Kenapa sebab? Karena anak pintar tadi dapat beasiswa keluar sekolah, keluar dari Indonesia,
Kalau ulun kan masih orang Indonesia. Itu kada dipadakan, gini orang tahu pada Indonesia. Di sana dapat beasiswa, dapat gelar doktor. Rupanya di sana ada tetamu Bibini Bungas, orangnya juga pintar, dapat beasiswa juga. Inya dapat juara 1, Bibini itu dapat juara 2. Maka orangnya bungas benar. Inya sama-sama cinta, sama-sama pintar, sama-sama bisa menjaga diri. Lalu abahnya yang di sana setuju, lalu dinikahkannya di luar negeri oleh abah Bibini itu. Maka abah Bibini itu orang sugih, orangnya bos, bos batu bara, bos intan, bos permata, bos berlian, bos emas, bos perak, bos walit, bos sawit, bos kopi, bos pinang. Tinggal nyambat kada bayar juga. Masih juga mahayal tuh, jangan tanggung-tanggung, masih juga mahayal. Kira-kira anaknya tuh hakunda dibawa berdiam di amuntai nih. Dede harapan higa mahiga rawa-rawa gitu ya. Higa mahiga tuh rumput ha. Tadinya hendak paling sebulan di sini, dijemput oleh abahnya dari luar negeri pakai pesawat pribadi, dibawanya terbang ke luar negeri. Kayak apa kita menyasahi? Kita menyasahi pakai kendaraan, tacirit kada bakal dapat. Garing kita, begitu garing masuk rumah sakit seminggu. Siapa yang maharagu? Siapa? Anak nang pembebal tadi, anak nang kada bungas tadi. Anak nang kada pendapatan, anak nang dibanggakan mana? Di luar negeri dia. Kawa bapak video call aja, semoga sihat mama, itu aja. Kami belum kawa datang karena banyak tugas perjalanannya juga 8 jam pakai pesawat. Lalu yang sabar maknya, kami doakan mudahan lakas wagas. Siapa yang memuat mama tadi? Anak nang bungol tadi. Yang menyuapi makan siapa? Anak nang kada pendapatan tadi. Nang memaculakan pampisnya siapa? Yang menggantikan pampis? Anak nang tadi. Membawa kawisi mengangkat siapa? Anak nang pembabal tadi. Nang menunggui di rumah sakit siapa? Anak nang pembabal tadi. Kenapa? Anak tadi kada kemana-mana, di rumah pangnya. Kenapa? Inya kada sekolah lagi, masuk SMP kada diterima orang, nilainya rendah benar. Tahu pelanggu 3 tahun sekalasnya naik. Masuk sanawiyah kada lulus. Masuk pondok pesantren 3 hari di antara pengasuh. Kenapa? Buntat benar di pondok, sampai bemirik hadapan rumah kamarnya Pargum Persatuan Guring Melandau. Aja pengasuh mah ingon tarung buruk ini habisnya nang lain tuh umpat di antara boleh. Inya menggini mamanya bemasak, inya menggini abahnya ke kabun, inya di rumah yang penting makan kanyang, nang penting guring janak. Garing mamanya inya yang menunggui. Mamanya berpikir, maras anak kuyat, mana selalu dimarahi, mana selalu disariki. Sekali ulun uyuh, ternyata di masa-masa tuha ulun, anak nang ulun anggap kurang penting tadi, ternyata inya yang bebakti awan ulun. Inya nang menginumi ulun ya Allah, inya nang menyuapi ulun ya Allah. Ulun tersalah ya Allah, menyariki inya terus, ternyata inya yang bebakti. Menangis mamanya berubuyan banyu mata. Nang anak melihat mamanya menangis, kenapa mama menangis? Uja mamanya aku kada menangis, kada aku kalimpanan. Ja anaknya bungol bang anaknya atau dikawitan menangis. Uja mamanya ayuh anakai maras ikam setiap malam kada beguguringan menunggui mama di rumah sakit. Bulik aja hulu ikam semalaman barang guring janak di rumah, kan ikam pulang nang garing nakai. Ujan nang anak maai aku kada hendak bulik, aku datang ke rumah sakit nih membawa mama. Ulun kada hendak bulik maai kecuali membawa mamahan baktinya anak. Apa sebab? Karena kalau mamanya di rumah sakit banyak orang berilang. Ada yang membawakan soto, ada yang membawakan ketupat, ada yang membawakan nasi kuning, ada yang membawakan bingka. Mamanya kada kau makan, inyalah yang mengguhitnya. Sekali sudah wagas mamanya dibawa bulik setahunan, kada garing lagi ungu-ungut di muhalawang. Kabila ka jenang Tuhan ni garing pula. Nyebungol bang. Makanya kita nih yang adil lah. Dengan anak adil,
nang pintar anak kita, nang pembabal anak kita, sayangi kedua-duanya. Kada boleh dibidaakan. Kalau kita membidaakan itu menghendaki anak kada akor. Setelah kita mati kena kada akornya. Tapi kalau kita kada pernah membidaakan awan anak, insya Allah yang adil. Tapi akhir zaman bisa terjadi keadilan disia-siakan. Orang bertakwa mesti malu. 2 Han 40 menit deh. Ulun tambah 5 menit lagi. Yang ketiga, tanda orang beriman tuh wasyukru, hidup nih bersyukur. Kayak apa supaya bersyukur? Yang diingat nikmat aja, jangan mengingat bala. Ulun berjalan ke rumah Tuan Guru Kiai Muas di Martapura. Sidin pinandu masih, hanya duduk ulun. Guru aja gambar pian ulun simpani di belakang. Berdiri Sidin bagamat, maka uzur Sidin sudah mengambilkan gambar tadi. Pakai bingkai kaca dijulung ke ulun periksa dasar bujur. Mungkin ada 15 tahun yang lalu ulun pernah bergambar awan Sidin ketika Sidin ke Kuala Tungkal. Han ingat Sidin masih, padahal wajah ulun berbeda. Waktu itu ulun masih kayak Samsul Bahri. Wah, ini beda tipis dengan Datuh Meringgi. Jadi guru tuh kuat ingatan, bukan main, salut ulun. Pas ulun hendak bulik apa aja Sidin, guru duduk holo. Abah guru sakumpul bepasan aja Sidin. Yang diingat nih nikmat aja, jangan mengingat bala, supaya pandai bersyukur. Bila kita saat ini berjalan berkisut, bini betingkawung mirip anak kambar di masa lalu, jangan mengingat ngintuh, tapi ingat nikmat di masa muda. Kita pernah muda, kita pernah gagah, kita pernah kuat, kita pernah makan nyaman, kita pernah bebas hendak kemana-mana. Sekalipun saat ini kada kawa kemana-mana, berkisut supaya bersyukur, jangan mengeluh. Amun kada Jisidin bisa mengeluh gaina. Kamar berbau kasihan, bau hancing. Kadang nang laki bau minyak kapak, nang bini bau kancur. Kenapa? Nang laki minik kepala, nang bini sakit parut. Jangan mengingat itu. Ingat kita pernah kemarin merasai kamar harum semerbak. Laki berbau parfum Casablanca, bini berbau parfum sedap malam. Indahnya hidup di malam pertama imbah menikah. Kayak apa bahagianya? Ya Allah, terima kasih ya Allah. Pernah kau titipkan ulun bahagia ya Allah, sampai berkata baiti jannati, rumahku ialah surgaku. Sampai tersalah bercakap, ding ding, dunia seakan-akan milik kita berdua. Itu kan salah yang cakap salah. Kalau dunia milik dia berdua, kita mau diandak di mana? Saking bahagianya, walaupun saat ini kamar kada harum semerbak lagi, nang diingat nikmat aja, jangan mengingat bala, supaya pandai bersyukur. Orang beriman harus bersyukur. Kehendak kita ya Allah, hendak benar jadi orang sugih. Sakarnya nang sugih orang, seorang masih kayak itu marah. Jadi orang sugih, alhamdulillah kawa bersedekah menyumbang dalam kebaikan. Kada sugih nasib dah, karena dia pakan. Untuk apa sedih hati? Bersyukur aja hidup. Kehendak kita anak kita bungas lahir, sekali lahir anak orang nang bungas. Anak seorang kur semangat, kayak sabut randam 16 bulan. Merah, bersyukur aja kita, nang penting sihat. Karena makan nyaman bukan milik orang sugih, tapi milik orang yang sehat. Hidup bahagia bukan milik orang bungas, tapi milik orang nang sihat, nang pandai bersyukur. Walaupun kada bungas, tapi kadang-kadang bisa lebih bahagia daripada nang bungas. Kadang-kadang orang bungas kada menjamin dapat bini bungas. Kadang bini bungas kada menjamin dapat laki gagah. Tapi ada juga orang gagah dapat bini bungas. Contohnya ulun. Bini ulun ini mirip Ayu Ting Ting. Bini ulun ini bebuahannya di Amuntai. Semalam tetamu kuah di sana, itu bebuahan bini ulun. Ulun ini mirip Afgan. Lagian bu ay nang di belakang orang bisi laki gagah kada menjamin hidup lebih tentram daripada nang bisi laki kada gagah. Syukuri aja hidup nih. Kadang-kadang bisi laki gagah bisa jantungan pian. Hanya dikuringi orang laki merangut seharian, guringgin bebelik belakang. Digawil dan laki hantam nyawan siko, kenapa terbakar api cemburu? Coba kalau laki kada gagah, jangankan dikuringi orang, dipandiri orang gin kada sarik.
marah inya aja siapa nang hendak aku gin telanjur narai aja sedena. Bersyukur aja. Yang terakhir tanda orang beriman wasabru, hidup harus bersabar. Man sabara zapara, siapa bersabar sukses. As-sabru miftahu mayurja, sabar keberhasilan, apa tunggangan untuk mendapat satu keberhasilan. Maka itu kita hidup sabar saja menghadapi segala macam. Jangan susah hati, karena Allah menyuruh kita hidup di dunia ini hanya dua. Pertama, jangan sedih hati. Yang kedua, sibukkan diri dengan amal ibadah. Mana contohnya? Nanti akan kita sambung pada episode selanjutnya, karena sudah 45 menit. Ini rahasia penceramah biar tahun dudi Ustadz undang pulang ulun. Saya kira cukup ini yang dapat disampaikan, lebih kurang banyak minta maaf. Akhirul kalam wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.